fortalesa. Bo a resultá mi yudadó den mester. P'esei mi no tin miedu. Asina mes, nos ta yawe mainta pa duna Dios tur honor i gloria, huntu ku bo den bo kas, sabiendo ku Señor ta grandi, Señor ta poderoso, i pa Dios nada ta imposibel. Awe mainta nos ke kompartí ku bo for di e buki di Evangelio segun San Marko, amen, kapítulo sinku. Eiden tin dos historia diferente ku ta mustra kon poderoso Dios ta den nos bida. I ku nos bida, nos bista, nos kaminar, tur kos mester keda na banda di Dios. Nos mester fiha nos bista riba Dios. Na promé, nos ta haña nos ki historia di Jairo. Jairo su yu tabata malu. Jairo bin dilanti Hesus, el a tira su kurpa abou. Nos ta kuminsá na na Marko kapítulo sinku versíkulo bintiun. Jairo tabata un ofisial di di snoa. El a tira su kurpa abou na pia di Hesus, el a rog'é mashá, bisando, Mi yu muhé chikitu ta serka di muri. Por fabor, bin i pone bo mannan riba dje pa e por bira bon i biba. I el a bai kuné. Jairo tabatin un konfiansa Ku Hesus bin su kas, Hesus pone man riba su yu, su yu ku ta muriendo lo biba. Jairo tabata konsiente di e situashon ku e ta pasando den dje. Anto el a akudí serka Hesus. El a bisa Hesus, Bin mi kas. Bin pone bo mannan ke mi. Mi ta kere, mi ta rekonosé ku si abo, Hesus, pone bo man riba mi yu, mi yu lo biba. Pero ei bandanan tambe tabatin un muhé ku diesdos aña largu tabatin un derame di sanger i ku a sufri masha na man di hopi dòkter ku a gasta tur loke e tabatin sin kere wòrdu yudá, ma mas bien a bira pió. Jairo tin mester di Hesus pa bai su kas. E muhé aki tambe tin mester di un milager. El a pasa den man di dòkternan i su situashon ta birando pió. Jairo a mira Hesus, el a papia kuné. E muhé aki a tende tokante di Hesus i a aserk'é den e multitut ku tabata su tras i a mishi ku su mantel, pasobra el a bisa, Si mi djis mishi ku su paña lo mi bira bon. Tende un fe. Jairo top'é kara ku kara. E shon aki ki men di, No, ami si mi dis mishi ku e paña, mishi ku su mantel, lo mi bira bon. Asina fuerte mi ta kere, asina grandi mi fe ta den dje. Mi simplemente mishi ku su mantel, lo mi kura. I a sosodé ku ora el a mishi ku e mantel di Hesus, e derame a stòp inmediatamente. Lokual ku den diesdos aña no por a sosodé, a sosodé den frakshon di minütnan. Kaminda bo fe ta demostrá bo ku si bo kere, anke kon difísil bo situashon ta, Dios ta yuda bo. Un ta importá e kantidat di aña ku bo tabata malu, un ta importá diagnóstiko di dòkter, ta importá bo fe ku bo tin den Dios. Bo fe den Dios ta produsí milager. Bo fe den Dios ta move mannan di Dios. Pasobra nos mester tin fe pa agradá Dios. Anto kiko ta pasa? E shon aki aña sa ku. Mi n'tin yudansa. Pasobra mi situashon ta birando pió i no tin yudansa pa mi sali for di mi situashon. Anto era tende tokante di Hesus. Era aserká Hesus. Den e multitut, era mishi ku e sòm di bistí. Inmediatamente i mesora e derame a stòp i el a sinti den su kurpa ku el a kura di e aflikshon. Ma mesora Hesus kende a sinti den su mes ku poder a sali for di dje. Ora bo aserká Señor den fe, poder ta sali for di Señor. Komprendé mi bon awe mainta. Ora bo aserká Señor den fe, poder ta sali for di Señor. No ta importá kua bo situashon ta. No ta importá e diagnóstiko. Importante ta bo fe den Dios, pasobra pa Dios nada ta imposibel. Fe ta move mannan di Dios. Tur kos ta posibel si bo tin fe. Asina ta ku Hesus a sinti ku poder a sali fo'i dje. E señora a sinti ku e aflikshon a stòp. El a sinti den su kurpa ku e aflikshon a stòp. Hesus a puntra ken a mishi ku su paña. E disipelnan a splik'é. E muhé tur spantá a bin dilanti i el a splika kiko a pasa. El a konta tur e bèrdat na Hesus. I Hesus a bis'é, Mi yu, bo fe a salba bo, bai na pas i sea kurá di bo aflikshon. Pero miéntras ku Hesus tabata papia ainda, ata hendenan di kas di Jairo a bini serka dje i bis'é, Bo yu muhé a muri, pakiko sigui molostiá e maestro? Tur bia. Ora tin un bendishon pa bo na kaminda, oposishon ta lanta. Pero importante ta pa abo keda ku bo bista riba Dios. Kiko Hesus a bisa Jairo? Hesus a tende loke a wòrdu papiá i a bisa ofisial di snoa, No tene miedu, kere solamente. No tene miedu, kere solamente. No bai trae lokual hende ta papia. Ya, no bai trae loke nan a bisa. Bai trae loke tin bo dilanti. Kiko tin bo dilanti? E presensia di Dios. I bo ta kere den Dios, anto Dios ta pone kos sosodé. Pasobra esun ku kere den Señor nunka lo keda bergonsá. Esun ku kere den Señor semper, semper Señor lo ta pará na su banda. Mi ke pa bo komprondé awe mainta. Nan a bin bisa Jairo ke no molosiá Señor pasobra e yu a muri. Señor a permití solamente ku Pedro, Santiago i Juan, ruman di Santiago, nan a bai ku Hesus. I ora nan a yega na e kas, nan a haña otro desòrdu, hende ta yora i ta lamentá. Ora nan ta paden, el a bisa nan, Pakiko hasi beheit asina i yora? E mucha no a muri, ma ta na soño ta, i nan a harié. Hesus, e Rei di reinan, e Todopoderoso, esun ku sa tur kos, a bisa, E mucha no a muri, ma ta na soño ta. Kiko Hesus a hasi? Saka nan afó, keda ku Jairo ku su kasá, ya, el a kohe mucha e e mucha na man, el a bis'é, Talita kumi, loke kier men, Mucha, mi ta bisa bo lanta. I mesora e mucha lanta i a kuminsá kana. Awe mainta, tende bon, ta bo fe ta tur lokual ku bo mester. No bai trae loke hende ta bisa. Hopi bia hende ta papia dis pa papia. Pero nos tin ku siña kere den Dios. Pasobra e Palabra di Dios ta bisa, E señalnan aki lo sigui esnan ku ta kere. No esnan ku ta papia, esnan ku ta kere. Sea un keredó awe mainta. Pasobra Dios ke hasi un milager den bo bida. E loke bo ta pensa ku no ta posibel, pa Dios e ta posibel. Ta abo tin ku kere. Abo tin ku kere pa asina e man di Dios por move den bo bida. Dios tin un bendishon pa bo. Tata nos ta yama bo danki awe maita. Señor nos ta, nos ta kere huntu ku tur esnan ku ta pasando den un nesesidat, tur esnan ku ta sinti un enfermedat, tur esnan ku a tende un notisia ku no ta bon, tur esnan ku e diagnostiko no a sali na nan fabor, Pero Dios nos sa ku ora nos kere, tur kos ta bira na nos fabor. Tur kos ta obra pa bendishon pa nos. Awe mainta mi ke bisa bo un bia mas, kere den Señor. Pone bo bista riba Señor. Para firme, kana firme i biba firme den presensia di Dios. Pasobra esun ku kere den Señor hamas lo keda bergonsá. Dios bendishoná bo i nos ta bai p'e komersialnan. Hey, mi ke despedí di bo, pero sin kòrda bo ku tur djamars anochi shete ora i mei, djabièrnè anochi shete ora i mei i djadumingu anochi shete ora i mei nos ta spera bo na Iglesia Pentecostal di Aruba, nèt dilanti Makro na San Nicolas, Dòkter Schaapmanstraat diesocho. Dios bendishoná bo i te otro un bia. Dios, mi refugio, mi fortalesa, Bo a resultá mi yudadó den mester, p'esei mi no tin miedu.